Сонуннары көрегөте үтөгүнүнен бучаска. Бүгүн Хастерда Жукускайга кураттагы суд жетин эвакуациялатылар. Нюрба улугугар оттоохун көрдүрүүтө аспыт жыллагар үчүгей. Бүгүн кин куракка ухуячы делектерге жарбан кыйдылар. Бүгүн Хастерда Жукускайга кураттагы суд жетин эвакуациялатылар. Урагайга эстерсе барын тухунан ийтинери кирбит. Билигин сухал сулуспа бериберкени ыытар, үлэхиттери келбит жону суд жетин баскулуларгар соруйдулар. Аллара халымал ухугар оттук сезона сағланна. Чиэрискай зеленый мызбэхулектергер Андрюшкина, Пахоцк, Она, Калымская селенелергер итини берен сағлатылар. Күхінгі-күхінгі кемге бәлемненен жеуот коммунальный қағайыстыва салата биектерге тымны ити у ахар стимнергер өрмені ытта. Участок түрсе болар саппас оттугунан толору хачылынылар, навигация кемегер зырян каттан орто халыма оруенугар бұланна мұтчоғы терді биттере. Ол күрдіг зеленый мызбэхулекке уонысты хынча Калымская селенеға түйет аңарты хынча керінгет онна тибиде. Тиксиге мелкая көлге ухайыр сирге тақсыбыт сақылы туратыга үле салғанар. Білген алта техника үлелер 2400 кубометр бор кумақ күттулар. Местетігер барабытылыстыва хамығыята тиен балығынены бесеға. Білген бұхыты чөлігер түхриге анан жарыптанар тілтені көмілігінері бапрохын көрілілер. Санаттаққа уыну хайыр сир фильтрацияны күхірді түмігер сирнен тұрар. Горный лугун вот сетиментарилитете Кировской маңанын эхилектери кердыларгар үлени ыдар. Аспытуя тогу хоны сылларгар турбут бағаналарга 35 киловольтах 400 терабиллях сетиме чөлігер түхереллер. Бірінгі тогу хонтан тақсы терабили уларыттылар, специалистері тәлерінен эхил, эби, кыры участыгы өрмөне атақтарына вот сетиме тогу хон 5 бірген саңардылдан түміктене. Терилте этини серге подстанциялар үлелерін эмие көрер истер. Бәржігестегі рез ағыз техниката 4-дөнтен тақсы үлехет бүтін лугу қатысты. Железобетонная приставка, где бумаги бегали гигер тут тулалар, кран напряжения. Бегали гигер тут беге, манна бу линия ферма ден 6 киловольт, дюкюлях линиями, он Алтонча опораны лартих так вот тут блин буду где вот эти же бупасенкалан атахтарн. Так он не провода холовур блин эти агас провод на тура алюминиевый, он был лаган тока. Хахтаг эти шипкин, а не провод калорийх так. Бүгінгі күн тұрғынан республика үрдінен 10 ойыр бахары білетінлер. Уотобақсуға 569 кихи, онна ағыз техника өлелер. Аспыт суққаға сақасырегер 2 ойыр бахарын ұмылардылар, саңа бахар білінгіде бәлетінмет. Бұтығынан суғал штабқа ехтенірілер. Нюрба лугугар от кампания тасалганнар аспыт жылларга холо токко улуу сүрдүнөн оттоохун көрдүрүүтө 2 тыхынчаттан такса тоннанан элбек. Быйыл Нюрба лугугар республика тердибит былаана 30 аңар тыхынча тоннага теңнер. Мандан бүгүнгү күнгө сүрбө 1 тыхынчаттан таксатын белемнетилер. Бу былаан 6-14 бырыгыны болор. Үчүгө көрдүрүүлөхүн электер жийкимде хорула жаархан былаантан агы 10 бырыгыны жетиспиттер. Бу сайын Нюрба куорат чугахыгар сүйлөга Нюрба шаңы 10 октябрьскен хелекке ахыңа туран оттору мөлтөхтү күмбіде. Онын ырақ, үрақ бастырыгар оттурга 14 мобильный бригаде тәрілден үлелер. Оттон қатыйгы онна малыкайга Маркорис Уута элбен, онна ухын ардақ түмігер ходуғалар уға бардылар. Бұны электерге чығыс режимін келерді біт, құраты дыран аты біт, онна торионға туғылды біт. Бұл электер бәлерін оттурын бұл оқтырғырдылы, бид отуын орион тайғыратыла бақка дейін. Он на гена был прогнан мне контроль аргедин. Он на тон был оттуда духа бар бычонга, а то не тен. Хир булан бире гору дахтанна, манна руюни резервет тен. Он на тон уле баратура, кете хэтю хэмалан дюсэй би мирелэрэ лэх бутэн эвэнэ бэтэ. Сахасыргер Масабай бултахына тыржақ ен сүрбе күніттен көңілене. Бұй 13 күніттен ұ көтергер ұттақ бұлчыттар номнуа тақсы бұттара. Оттан 15 чығылаттан мас көтердергер бұлт білдерілі біте. Етенна тыржақ ен маңнайгы күніттен чубукуға қагдан ехеға бөріға табаға көңілен біте. Ойырғы сердеғ бұлчыт бары брабыланы тұтуған тұйға қарыстабылақтық сылжықтағын тұхынан экология министерісі біте санатар. Куска онна мас көтергер сүрін сұрок, сахасыргер
бо атарчахайын хүрбэ күнүттен ола бетер хасыңаттан көңүлләнә. Оны таханан бо хону көтөрүгер срок та хаҗан бултурга 15 чыгылаттан сагаламыта, антан куска та хаҗан бултурга 13 чыгылаттан сагаламыта. Былырын лырый кирбитинен сибәстен куска он намаз көтөрүгер срок сыл бүтөр дере ола бетер ахсыня отут бир күнүгер дере салганар. Саңа үйрәқ жылын көрсе, бүгін Жакускайдағы педагогика колледжігір ұхуячы дәләқтерге аналлақ жарбанғы ұтылыр. Бұйыл 900-тен тақсы үлемесеті бар. Мантан 6-11 ғынығар ұчуутал тейбет, оннағытығыр әбей үйрәқті әхінтерілтелергер ұхуянларға ұңырылыр. Жарбанғыға хетендер биттерінен орды қото информатика, математика, биология, омық тылын ұчуталдарғыр надиялар. Оны тәне кәлінгі кәмге ұйылға үйрәқті әхтірі соқтыр. Жарбанғыға ұлыстартан директордер үйрәқ салатын салаячыларға кәлін үйрәғы саңа бітер биттері, әдер үләхеттері күтті сирей көрсөлдер, ұслобыя сударысыны өйебіл тұхынан кепсилдер. Педагогтарған Аллах Жарбанға күніс 4 часкедері үләлеға. Батчаларга Жакускайга баахна ирынагар огуру таха өстеделер. Тәрәхинә кахайстыбалар уанна даачалар жон үйнер биттерин кейнек тардалар. Олгынан баран халлан сүрүкәнерер, онон сорох көрүнгә сыгынаны ыраталар, сорохка намтаталар. Баахна ирынагар сыгына кайдаган устар белек билбилисте. Сайсары ырынак эрәттере кайдагары күңгү кий күлбүтнен диен этини санаталлар. Уңга кайыс каңа серги огуру та толору талбута. Арай халлан сүрүкен огурсуз сыгыната ырабыт. Өскөдүн иккине дийле анара өттүгөр кийлете отут сол кобай. Жаак муунан өрөһөлөнөн сыппыт боллана билигин кийлетин бир мөөктөн түөрбеттер. Уаннагы көрүңдөргө комур чугаан эбите дуу төттөрү удамыр согуз болбут. Все берут. Огурцы, помидоры, кукуруза, арбузы местные, капуста, морковку вот местные, петрушка, укроп, картошка вот местные мелкие. Цена нормальная цена. Ну, огурцы немножко этот, потому что она уже заканчивается. Например, кукурузу 250 продают. И если этот, мы еще скидку скидываем хорошо. Атыгыт этейдин стердеққа қолабыр қаппысты келеті 6-10 сет-10 солковайға тәңнер. Кытарчы бұспыт помидор мүйектін үйе тақсыр. Бақылажан мүйек бейін солковай әбіт, кабачогу ауған солковайынан бұспыттар. Дача ұжастығыттан қостомбыт қортуапыю бір мүйекқа бұлуаққа сөп. Күрдүрім тәлейірі болан ұлғандық қығаматым, но барыта бар. Кейі бағарара барыта бар әбіт, онында месіне табар әлбәбіт әбіт. Барыта бар боллағына ол ата қайыстуалар сейкке селбетіқтір. Төе дабысайын айылға арастан әрейдер үйіні бағам бол бұд. Жекускай ұлымыт бұлағына сетейхім. Оғыру атаға 9 тұғыншы туанына қомылуаған, Хортопуй 12 тұғыншы туанына қостануаған. Бірігін қорат тағынаға қайыстуалар оғыру атағын арағын әгелгетін олардолар, оны бүгінде беге ұрынаққа көрді бөт. Холовра ботулағыттан арбуз бар, тоғы қайыстуатын кені келеті бір мәяқ болар. Миннигес арбуз аймақтыра итей дойды фруктата ұрынаққа бағам бар. Жоолонтон талан-талан ердікие старыстына сөбілүйрін ұллым. Бұлың ұлуғын ұйылы маннар келен фрукты әгелгетін амсайыр. Мандарин 3 мәяқ бетілер, онын тұх, виноград 2 мәяқ бетілер. Онтан дойдығыр қоту қанда? Қоту бұлыңға. Сені қайда? Онын бағам бұлда. Ол бе әдей бет тағыны. Көнірі, зимнігіне. Қотулыз жонығар тәңнетіққа кейін сир олықтықтыра абрыналар. Отару ұнардақ болықтырына әтергеділі күн талбытын бұлалар. Үргінаққа суғын маңығын кейлете 5 мүйеққа әмие тардылы бұд. Мантан күйін аны отан әбілдеғі. Қаппыстаны Хортопыю кулынан мәнейдегі болуаған. Екатерина Мостова, Георгий Григорьев, Жакускай. Майя Саленетігер герой Попов атынан ұлыстыға опсай жиағалырыр. Новострой төлбел оқтауықтыры бұйыл олықтауық салалта ғранығар тіксен жиелерін падеғын үрмен әтілер. Үте үс әтәс тәқтаз жия көрідерін кірелейін қырасқыла бұттыр, оттон үс әтәс падеғын мұрал ұрғуынан кергеттілер. Олықтауықтыр бұқы барталғы сәтті сыланыра түгер қарбақ жеттен көхін кәлбеттірі. Жия есей кеті топсан, сырдан сүргелерін көтіғыр. Оттон тағынағы опсайдарға аныр олар бұттыр. Новострой төлбеға опсай күйіс онағы сыл, алта таз жиялырыр. Олықтауық салалта үйдар араз бұрайығар, күрегар, конкурғығар, өрі көқтеуқтік сетейлеқтік күтталар. Бұлай бәбіт сақабыт селін өрі өттен сағаланар. Бұл чоз тастара, бұл өрі сүпіт бұстадар. Оны жұманлық әлген кәлі қадылы барыта.
аластар бұт, тылар бұт, көстелер. Оны маңны келенеме бұл көрбітінен түміттенір. Мен бастан ғыран сұруер бар, просто маңны қырасқатын әрі ғаңардар бұлан нағатым. Онтан бұл маңна бұл идеяғылырар Веренна Кентеевна Иванова күйға. Иванова Яна Александровна ден құдығыны күстақпық, маңны құрғыддан береққа ден бәті әті екілілерін бұныға жөйдік, сүрдәғі жөйдік олық оңырын олықтақтар бара астынан. Сүрдәғін дойын бұрабыт, оны бұл маңны қопыт өсі енігітін адын төрбелерге ме бар болу демін әрелі мұлақан. Филиппинага лорор дизайнер художник Иделях Анна Михайлова дойдутугар таттага келен бир дойдулахтаргар нейрографикага интерьер картинатыгар мастер-класс ытта. Бутугунан келер материалга. Бем специально хам художник дизайнер ден дюкускай говорим бидем. Ол кентен өрбиремага туризм олиги жудым, олигин Филиппинага тиен калбадым. Онтан пандемия сагаламатыр урку специальность бар бу дизайн художественный тюгер эмитен нөмін. Филиппины галереяларын күттөлі лейбін. Табу сайын дойду бар кәлемін маннаме бұл. Ұрғыйду бұл, и мастер-классы да бұл. Таатты литературны художественный түмел үлехеттерін көрді хүтінен Анна Бастан нейрографика ген ұрғый саңа қайысқатыгар мастер-классы бұл. Психология, онна графика күтті спыт, науката деп күлдік, саңа направление. Общение с подсознанием через нейролинии ден болар. Олыс интригене еще и направление. Саха ерегер олханны кәлелек әбет. Олегенче кускайгаме агаях тугу мастер-классы пытым. Оттон икки келинге жарыкка интерьер картынатын рухидавыттар. Саха сатабатага суғы дебеккадылы, осколага орхуйры ругар кистені тупуджон, үлелере тута табылылар эбит. Ота мен қаханда рухидавыдақ кейболдамде.